Evo, Nenad se vratio iz Hrvatske, pa pošto pričamo o hrani i receptima, jedna pesma u to ime. Zanimaju nas bludne priče iz Hrvatske. Sve ih je stavio već na Instagram, tako da ništa od posla. Evo najbludnije. Fonetika je čudo. Kad kažeš piletina se susama, da li te to tera da namestiš usta koliko koška dupe? Pitam se kako bi ti legao jedan podvarak sa papcima na tim viršlama punjene sirom. Da li bi ti ukus avokada bio isti da se zove, na primjer, goveđi jezik ili sarma sa kupusom? I kome se uopšte pućiš dok pućporičeš rukola, pute i razvlačiš reči kokore za pitu? Kada kažeš grilovani losos, da li se osjećaš nekako odvažnog dok mu skidaš kožu? Samo da je hrskavo i rešije. Kao slanina na Cezaru oko koje se i dalje vode bitke kako je nastala. Kako su preslatke rolnice od karpaća i tortelini sa listićima pistaća, bez glutena i laktoza. Kažeš, jer voliš da te navodim, da pljočne žlezde liju suze po meniju dok sanjaš o tome da postaneš vegan. Kada kažeš gambori sa pireom, tartufima i tostiranim bademima, pa otežeš reči i šopiš usta sa kojih vise stalaktiti od karmina. Ja se sve u sebi mislim. Hoćemo brase. Za početak, jedne ladne pihtije. I trljana salata. A posle toga, pasulj prebranac. I teleća glava u škembetu. Ili škembići na žar. I za kraj, turska kafa. Zbog creva. Serem vam se na fine dining.